Oke bosku, di video kali ini kita akan kembali update lagi seputar mod APK dan OBB busit terbaru ya. Jadi setiap harinya kita usahakan 2 video bisa diupload dari channel ini. Jadi kalian pantau terus, subscribe dan like juga komen ya sebanyak mungkin ke channel ini, supaya nanti kalau ada notif terbaru dari saya itu kalian bisa mendapatkan informasi terbaru ya. Jadi juga share OBB, juga share tutorial dan informasi. Oke, terima kasih yang sudah like, komen dan subscribe. Kali ini kita akan share di Sound Engine Hino Bumel ya, ngorok gahar dari ABGZH untuk kredit OBB nya, dan untuk mod APK beserta mapnya dari Brembo Gaming. Oke, langsung kita eksekusi. Pastikan untuk aplikasi yang bawaan original kita hapus dulu ya. Yang bawaan original Play Store yang pernah kalian download kita hapus dulu. Nah, setelah itu kita buka file busit mod APK, klik lihat 3 file ya. Ini 3 file muncul, kita pilih map, baru pilih install. Nah, penginstalan map kita lakukan 2 kali. Jadi ini sudah terbukti kita lakukan berkali-kali dan itu masih worth it ya. 2 kali penginstalan lebih cepat dibanding hanya 1 penginstalan. Nah, pertama sampai tulisan batal berubah menjadi abu-abu, baru kita geser keluar. Selanjutnya ke penginstalan yang kedua, ada pilihan menu update dan batal. Di situ kalian pilih update, terus kita tunggu sampai muncul di notifikasi layar untuk pemasangan yang kedua ya. Karena ini juga mempersingkat waktu. Kalau kalian cuma menginstalnya 1 kali itu cukup lama banget ya menunggunya. Jadi harus 2 kali penginstalan untuk map busitnya. Tandanya seperti ini. Kalau sudah berhasil baru kita geser keluar, terus kita install mod APK nya. Sebelum itu kita akan cek dulu di memori perangkat Android OBB. Nah, file Komaleo nya belum ada, jadi belum bisa pindahkan juga OBB dan belum bisa juga pasang mod aplikasinya. Caranya gimana? Tinggal buka aplikasi map busit yang baru saja kita pasang, izinkan 2 kali di layar, ada tulisan in progress, kita biarkan saja sampai keluar sendiri dari aplikasinya. Lanjut kita geser, terus kita cek lagi, ternyata sudah muncul. Selanjutnya kita install untuk mod aplikasi dari Brembo Gaming. Cara menginstalnya cukup lakukan, oke guys, sebentar kita hapus dulu yang ini. Nah, penginstalan dari mod APK ini kita lakukan cukup 1 kali saja seperti ini. Dengan klik install, di situ ada 2 pilihan, update dan batal ya. Setelah proses penginstalan, kalian pilih yang versi update. Nah, di situ kalian tunggu lagi sampai muncul di notifikasi layar bahwa pemasangan yang kedua benar-benar berhasil, bahkan tidak ada kerusakan sedikit pun. Oke, tandanya akan seperti ini ketika sudah berhasil kita install. Nah, kita geser lagi. Kita tinggal pindahkan OBB yang ada di file Komaleo tadi, file yang 2 kali penginstalan di mod map, terus kita buka tadi. Nah, ini kita klik tahan dan pilih salin memori perangkat Android OBB. Kita taruh di dalam file Komaleo ini. Klik icon tempel, terus kita tunggu sampai prosesnya berjalan 100% berhasil. Kalau sudah berhasil tinggal keluar dan buka aplikasi untuk membuktikan bahwa tutorial kali ini benar-benar berhasil dan tidak ada kerusakan sama sekali. Nah, tandanya kalau sudah berhasil ada logo bus simulator ID di loading map yang pertama ya. Jadi seperti ini tandanya kalau sudah berhasil. Oke, itu saja dari video kali ini, semoga bermanfaat. Sampai jumpa di next video selanjutnya. Terima kasih.